Tifrani ngai Muntirau kararno koyo jotono kabla jak Taiwan ala jak eto bosro mahai je ani asaimani prai 28 bosor hai nuthaka angom hai to waspan nujakho asaimani tinamo nugui jotono gonangai belanyo kabla jak jotono gonangai jotono bukha tek to manja kost manja tan kangke ausna hadi omo sana serungli yakhe tam makalai khabo sini des dunia rok omo hai kele baselai glak nini nok khatam tam khata khok ake abo sai keska melia nok pawa kha nuka ses kothor se pura hatina hai ke thejak tongkha o kothor borna se phakya ase bojan kothor phakya sangwana kha o phari ke ang tebu kobama singjane borong singnene ang kaisa news ni borok buya plus ang media buya haifeno je macha ang parani ngai chagi rohnai